Tangsalo TSF ni bwkhaktwi Tripura Board of Secondary Education no deputation yapharjakha. Tangsalo TSF ni bwkhaktwi Tripura Board of Secondary Education no deputation yapharjakha. Koktwmani bisingtwi sai mankha, lai thangnai 17 March salmario Twidu school no khobwi tei kwbangma school o no Kokborok exam tongmani. Phiyaba a salo exam rwnairokno Bangla script bai exam rwna saklaijakha. Paithago o patimungno twiwi koktwma thumnairokni bwskango phaiwi TSF ni adongrok sakha, a salni exam o rwngswrwngnairok Bangla script bai swijakna sajakbo Roman script baino swikha hinwi. Phiyaba borokni exam mark kaham twino result out wngna wngthung hinwi a salo Tripura Board of Secondary Education o deputation yapharjakha. Tini je Tripura Board o phaimani main uddesho tamo, tamoni bagwi phaimani nok tini? Chwng tini Tripura Board o phaimani hinkhe abono chwng saimano thanai 17 tarigo Twidu High School o tei kwbangma oino school o oino area o bo porikha wngphuru 12 rokni. Jephuru chwng nukha je Tripura Board ni question paper set khaijak Kokborok subject no twinai. A jaga je invigilator tongnai rok instruction rwo hwnwi chwng sai mankha borok je Bangla script bai swidi hwnwi nai. Kintu chwng tini abono proshno khaikha bono je Tripura Board o phaimani karon abono chwng agibo memorandum rijak question paper no Roman script as well as Bengali script bai set khlaina bagwi. Kintu borok abo khlaiya. Tini bong thani uttor kwrwi, bong thani answer kwrwi, borok answer rimaya. Tabuk borok chwngno direct chwngno abono je president bai malai kok salaidi taisa hwnwi nai. Bong thani kuno answer se kwrwi tabuk. Chwng swngkha bai khe bo bisingtwi biyani tei bo instruction tei borok abo suru Bengali script bai swinani saka hwnwi nai. Ta bong thani answer kwrwi bagwi chwng kheno teha president malainani. Mane bo president bai malainai? Tripura Board ni president, bo bai chwng taisa malai kok sanai. Bongni thani kuno answer kwrwi tabuk secretary ni thani. Bo president malai din sabo, bo se nai tongo sabo bai kisa bo malai kok salai phidi. Chwng bono swngkha kwbangmano. Borni Tripura Board ni bo, bongni kuno right authority kwrwi, borok je Roman script, Bengali script bai simi swinani hwnwi bongni kuno authority kwrwi, bongni rights kwrwi. Amo swinani ani tamo swinai siya. Ang bo script bai swinai siya Kokborok no. Abo ani choice, ani students ni choice, chini choice, chwng tamo swinai siya, Roman script bai de swi, Bengali bai de swi, abo ani itsa, abo chini student ni itsa. Aro keboni kuno government phano wngthung, maha sorkar phano wngthung, bini odhikar kwrwi je sanani Bengali script bai ma swinai hinwi government point o rimaya, order rimaya. Bongni thani a rights kwrwi. Abo chwng democratic country tongo, democracy chwng follow khaio bono, je borokni chini borok je muchungo, amo bai swinai. Amo bagwi chwng koini joto chini porinai rokno bo nongni je choice free will bai swidi. Ar tei kunu khaimaya. Bophoro phainai han borok? Mane president khe bophoro phainai? President khwna phainai. Tini khe tamo? Tini bo porikha bo tongo, abo thangjak. Khe khwna 3 sarigo chwngno malai phaini chwng taisa.